Nyob zoo cov phooj ywg, kuv los qhia nej ua nab vam no yom. Kuv ua nab vam nrog noob taum liab yom. Ua ntej tshaj plaws ces koj muab cov noob taum liab ntawm no coj mus tsau dej kom nws su su yom. Kom nws su su tuaj ces thaum nws su su lawm ces koj muab nws hau ib lwm ces kom nws, kom muaj muaj, kom noj tau yom. Thov txim os, kuv muab muab coj pab yom. Ces koj muab coj mus hau ib lwm kom nws muaj muaj li cov kuv nej pom ntawm no yom. Ces ua ntej ntawd koj hau tag ces koj mam li coj los kom nws txias. Ces ntawm no kuv tab tom hau cov nab vam yom. Kuv hau cov nab vam no ces kuv yuav muab ib pliag kuv yuav muab cov noob taum thiab cov nab vam coj los sib tov. Ces ntawd kuv siv kua maj phaub yom, kuv siv kua maj phaub, kuv siv kua maj phaub thiab kuv siv nab tam. Cov nab tam no yog nab tam hmoov yom. Kuv siv li no xwb ces tau nab vam noj lawm na. Tau nab vam ne, noob taum liab noj yom. Ces kuv ua tau ces nws yeej qab qab li. Noj li no xwb ces yeej ok thiab yom. Thaum nej muab hliv rau hauv lub lauj kaub ces nws tsis yog xim dawb na yom, ntxiv cov noob taum rau ces nws yog xim liab ces kuv mam li hliv kua maj phaub rau thiab nab tam rau ces tau li ntawd ces noj li ntawd ua nab vam sov yom. Ho yog koj tsis xav kom noj nab vam sov no ces koj ho ua nab vam txias, koj ho yuav nab kob coj los rau ces nws ua nab vam txias. Tiam sis kuv ces kuv xav noj ua nab vam sov me ntsis zoo li tsis yog sov sov thiab, yog kom sov tsawv tsawv na yom. Kuv ua me me rau kuv cov me nyuam vim tias lawv xis xis ces kuv ua me me rau lawv noj xwb. Ces kuv thiaj hau qe qav, cov nab vam qe qav no tsawg tsawg yom. Ces cov noob taum liab no ces lawv nyiam nyiam noj. Yog leej twg, cov noob taum liab no yog leej twg tsis mus hoob nab li ces noj ntau ntau ces mus hoob nab thiab na, cov noob taum liab no zoo tshuaj mus hoob nab yom. Ces kuv los ntxiv li no xwb os, mas sib ntsib dua cov phooj ywg.